Эрех-сӑра вырӑнне сӗт. Ҫакӑн пек сӑмахсемпе ҫул-йӗр инспекторӗсем тӗп хулари иртен-ҫӳрен машинсене чарчӗҫ. Вӗсем водительсене ансат ыйтусем пачӗҫ. Тӗрӗс хуравлакансене юр-вар парнелерӗҫ. Вӑтӑрпин? Вӑтӑрпин таран штраф пулать. Ӳсӗрле водителе курсассӑн вара мӗн тӑваҫ? Мӗнле ӑҫта звонить тумалла вара? Мӗнле телефон? Мӗнле Дежурный часть, А телефонӗ мӗнле? Ҫавӑн пек кӑмӑллӑ калаҫу пулса иртрӗ кашни чарӑнакан водительпе. Инспекторсем ӳсӗрле руль умне ларни мӗн патне илсе ҫитерме пултарнине тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Ҫак акцие пӗрремӗш хут Шупашкарта икӗ эрне каялла ирттернӗ пулнӑ. Хальхинче те тутлӑ продукцие Рашча чарӑну ҫывӑхӗнче алӑ ытла ҫын илме пултарчӗ. Альбина Ефремова кун пек ӗҫ-пуҫа хутшӑнма хавас пулчӗ. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх яланах чи малти вырӑнта пулмаллине пӗлтерчӗ хӗрарӑм-водитель. Эпӗ руль умӗнче уже вунӑ ҫул ытла ӳсӗрле ларма шухӑш та пулман. Малтанхи кунра та нихҫан та пӗр сыпкӑм та туман. Хамӑншӑн пурнӑҫ ҫинчен анчах мар шутламалла, урӑххисем ҫинчен те шутламалла. Иртнӗ пилӗк уйӑхра тӗп хулара ӳсӗрле руль умне ларнӑ виҫҫӗр тӑхӑрвунҫичӗ ҫынна тытса чарнӑ. Пӗлтӗр вара ку кӑтарту виҫҫӗрпе танлашнӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та инспекторсем сыхӑ тӑраҫҫӗ, тӗрлӗ акци шутласа кӑлараҫҫӗ. Ҫак акцисен тӗллевӗ ҫынсен руль умне ӳсӗр ларасси ан пултӑр тесе шутлатпӑр эпир. Ҫавӑнпа ҫак акцисене туса ҫынсем ҫак япалана курса руль умне ӳсӗрле лармаҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Ҫавна шанатпӑр. Ӳсӗрле руль умне ларнӑшӑн ҫулталӑклӑх е ҫулталӑк ҫурӑлӑх машинӑпа ҫӳремелли правӑна туртса илеҫҫӗ. 30 пин тенкӗ таран штрафлаҫҫӗ. Тепӗр хут ҫак айӑппа ҫаклансан уголовлӑ явап тыттарма пултараҫҫӗ. Черетлӗ акци ҫӗртме уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Шупашкар суту-илӳ центрӗ ҫывӑхӗнчи ҫул ҫаврӑмӗнче иртӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.